Oke, boleh kita start ah? Boleh, Se. Boleh, Oke. S- Oke, macam biasa, kalau buat ledger, oke, buat ledger, yang perkara asas yang penting kamu kena uh, apa basic things lah yang kamu kena tahu yang ini ya, formula kita nih. Alright, asset expenses drawing equal to OE on equity plus L plus R, liability dengan revenue. Oke, atau Melayu dia ini lah, AB equal to LAH. Hello. Ya, hello. Dengar sudah? Dengar sudah. Oke. Oke. So, kamu depends sama kamu lah macam mana mau hafal. Kamu guna Melayu boleh, English pun boleh. Kita guna yang dari first awal sem lagi sebagai kamu guna English lah. Oke, kalau Melayu dia sama juga. A itu asset, B itu belanja ataupun expenses. Oke. Sama dengan L itu liability, hutang. E itu equity, owner equity lah, capital. H itu hasil ataupun revenue. Oke. So dua benda ni sama je lah, cuma English Malay saja. Oke. Nanti kita buat sebab di sini tak boleh menyonteng, bah. Menyonteng. Boleh kah? Boleh. Astagfirullahaladzim, boleh pula. Oke. Oke. Jadi kita tengok soalan. Oke. So soalan dia ada yang this one. Oke. Dia minta kamu prepare the journal entries and ledger entries based on the following transaction. Okay, dia minta prepare journal entries and ledger entries. Alright. Jadi kalau dia minta journal, maksudnya kamu kena buat journal lah. Kalau dia minta begini, kamu buat general journal pun boleh. Okay, general journal means macam beginilah. Okay, yang this one. Semua masuk. Okay. Kalau dia minta special, kamu kena ni lah. Sebab ingat, journal dia ada dua. Okay, journal ada dua jenis. Okay, general journal dengan special journal. Okay, kalau dia cakap pasal journal atau dia cakap appropriate journal, so kamu kena bahagilah satu general, satu special journal. Okay, and then kita juga ada cash book satu dengan petty cash book. Ada tiga lah. Tapi kalau dia tanya journal saja, journal ada dua. Okay, general dengan special. Okay. So macam biasa, first thing kamu kena tahu dulu dalam transaksi itu apa yang bertambah dan apa yang berkurang. Oke. So apa yang bertambah itu, oke, dia ikut formula ni lah. Di sebelah debit ada tiga, di sebelah kredit ada tiga juga. Oke. Jadi yang contoh macam pertama ni, Nana started her business with 3,000 cash in hand and 7,000 cash at bank. Oke. Jadi di sini kita nampak, oke, dia bilang started a business. Oke, started a business. Habis habis itu dia ada cash in hand dengan cash at bank. Oke. Jadi kalau started a business nih, ingat kalau started a business itu adalah capital. Oke, itu adalah capital. So maksudnya ini kita tahu sudah sebelah kredit ya. Oke, kredit dikasih kecil.
Okey, sebelah kredit dia adalah capital. Okey, capital. Susah pula menulis. Okey, ini adalah capital sebab started a business. Kenapa dia dikredit? Kamu rujuk balik kita punya this one. Rujuk balik formula kita ni. Okey, OE. OE dikredit, jadi dia pun dikredit. Okey. Hilang balik. Tak payahlah. Okey. Lepas tu cash in hand dengan cash at bank tu adalah asset. Okey, itu adalah asset. So asset di debit. Jadi kita tahu di debit kita ada cash in hand dengan cash at bank, and di sebelah kredit kita ada capital. Okey, jadi cara tulis dia beginilah. Cash 3,000 di debit, bank 7,000 di debit, dan di credit side kita ada capital. Total up these two dapat 10,000. Okey, so done untuk 1 hari bulan. Okey, next 2 hari bulan. Dua hari bulan, pet office furniture 1,500 and office appliances 950 by business debit card. Okey. Jadi di sini perbuatan dia adalah membayar pet. Okey, pet. Jadi kalau pet tu dia adalah expenses. Jadi kalau expenses kita tengok sini dia di debit. So kita tahu so debit side kita adalah expenses. Okey. Tapi kita kena tengok juga apa yang kita bayar tu. Okey. Kalau ada nama, so kita akan letak nama dia. So di sini dia tulis pet office furniture and office appliances. So ada 2 item. Okey, di 2 hari bulan ni ada 2 item kita bayar. Kita belilah. And then pakai apa? Kita kena tengok kita bayar tu pakai apa. So dia bilang sini by business debit card. Okey, jadi kalau debit card maksud dia kita menggunakan duit dalam bank. Okey, bukan cash in hand tapi bank. Okey. Jadi maksudnya sini kita bayar kan, kita dapat office furniture dengan office appliances, itu maksudnya aset kita bertambah. Okey. And then by business debit card ni pula duit di sini kita membayar dia guna debit card, jadi duit dalam bank kita berkurang. So kalau aset ni duit di bank kan aset, kalau dia berkurang dia akan pergi kredit. Okey, dia pergi kredit. Tapi kalau bertambah dia akan di debit side. Jadi cara tulis di dalam journal macam ginilah. Okey. Office furniture dengan office appliances di debit side. Okey, masing-masing 1,500 dengan 950. Okey. And then di sebelah kredit pula akan bank. Sebab apa? Sebab kita paid by debit card. Okey, maksudnya di debit card duit dalam bank kita berkurang. Jadi total up these two jumlah jadi itulah jumlah kredit dia. Okey, so 2 hari bulan settle. Okey, next 5 hari bulan. Okey, bought additional office appliance 1,200 in cash. Okey, ini kita beli. Okey, ini adalah sama maksud dengan paid. Okey, bought ni beli additional office appliances. Dia sudah beli kan 2 hari bulan, tapi dia beli lagi sekali pada 5 hari bulan berjumlah 1,200 dan dia bayar guna cash. Okey. Jadi sini senanglah debit apa yang kita beli sebab ini adalah expenses kan. Jadi letak office appliances di debit and then kita bayar pakai cash. Okey, cash berkurang jadi 1,200 1,200. Okey, so ini settle untuk 5 hari bulan. Okay, next. 10 hari bulan. Again, paid. Dia bilang bayar. Okay, bayar kita tahulah dia adalah expenses dan di debit. Okay, advertising. So, debit kita advertising. Lepas tu tengok dia bayar pakai apa? Cash dia bilang. So, cash kita berkurang kan.
Jadi cash tu di credit side. Jadi dia macam beginilah. Advertising di debit, di credit adalah cash. Okay. Okay, next 27 hari bulan. Additional capital in the form of vehicle. Okay. Worth 60,000 has been contributed by the owner of the business. Okay, so maksudnya di sini tambahan capital dalam bentuk kenderaan, okay, pengangkutan berjumlah 60,000 has been contribute, disumbangkan oleh pemilik untuk bisnes. Okey. Jadi maksudnya di sini dia sudah bagi tahu capital kan. Jadi kalau OE adalah kredit. Okey, jadi kita tahu kredit kita adalah capital. Okey. And then apa yang dia bawa masuk tu itu akan jadi debit sebab dia jadi aset kita. So vehicle itulah di debit side. Jadi cara tulis dia vehicle di debit and capital di credit. About 60,000. Okay, settle 27 and last 30 hari bulan 5,000 of business bank transferred to business cash deposit machine. Okay, maksudnya 5,000 duit dalam bank tu kita transfer pergi cash deposit machine. Business cash deposit machine. Okay, cash deposit machine ni adalah register till tu. Ataupun yang ada kan tempat duit yang cashiers kalau dong terima duit kita dong tekan tu button keluar tu registered tu. Itulah tu maksud cash deposit machine tu. Okay. Kalau CDM di bank pula yang tempat kita apa masukkan duit untuk hantar sama orang tu, itu CDM. Okay. Cuma kalau business CDM ni pula dia yang counter duit tempat yang duit di counter tu. Okay. Sebab dia ada tulis itu business CDM. Jadi di sini cash akan bertambah. Okay. In terms of dia di dalam ni lah cash deposit machine. Okay. Sebab kita kedai kan jadi duit di dalam cash register tu kena ada. Okay. And then duit di bank berkurang. Sebab dia berkurang sebab apa? Sebab kita transfer pergi CDM. So both side total 5,000. Okay. Jadi kamu dapat benda yang sama kah begini? Dapat, Sir. Iya, Sir. Dapat, Sir. Alright. So right after dah buat journal, okay, sudah buat journal, jadi buatlah dia punya ledger. Sebab soalan pun minta ledger ni and ledger. Okay, prepare the journal entries and ledger. Better letak office lah. Sebab kalau kita letak furniture ataupun appliances, dia general. Jadi nanti ingat itu adalah drawings. Kita ingat dia drawing sebab macam untuk kegunaan diri sendiri. Kita letak office tu sebab menunjukkan yang itu adalah untuk business punya. Okay. Alright, jadi macam biasa, kita buat ledger. Dia kena, apa yang ada di sini, kena ada dalam ledger. Okay. Jadi by right, kalau kamu sudah buat kamu punya journal ni, kamu boleh tahu sudah berapa account yang kamu perlu ada dalam ledger. Contohnya di sini, okay, kita perlu buat cash 1, bank 2 sudah, capital 3, office furniture 4, office appliances 5. Bank ni tak payah sebab kita sudah buat di atas. Office appliances pun sudah, cash pun sudah, advertising 6, cash sudah, vehicle 7. Okay, capital sudah di atas, cash pun sudah, bank pun sudah. Jadi maksudnya kamu kena ada 7 ledger. Okay. Jadi macam biasa, okay, kena buat one by one lah. So macam kita ikut journal ni, first ada cash. Cash 3,000 di debit side, okay, and then di capital dia ada di credit dia ada capital, okay. Cash
di debit, capital di kredit. Jadi cara dia kita mau buat cash nih. Jadi cash tu nanti dia akan jadi tajuk lah. Cash account. Oke. Cash account. Kalau kita mau buat bank, bank account. Kalau kita buat capital, capital account. Oke. Jadi dalam cash account tu apa yang perlu kita masukkan? Kamu tengok di sebelah kredit dia. Ini kan debit. Tengok di sebelah kredit, tarik yang sama. Oke. Same goes to kalau kamu di capital, kan ini kredit. Jadi kamu jangan tengok bawah dia, tengok pula debit dia. Oke, sebab ledger dia berkaitan dengan double entry system. Kalau double entry system ni dia kena debit dengan kredit. And then dia kena dalam tarik yang sama. Kamu tak boleh. Contoh di capital, kamu tengok pula di bawah ni, 2 hari bulan. Ini tarik lain sudah. Oke. Jadi kalau cash, debit, kredit dia adalah capital. Kalau capitalnya pula dia dikreditkan, so kamu tengok pula di atasnya debit. Debitnya ada 2. Oke, 2 nih. Jadi sekarang kita buat cash kan. Cash itu adalah debit side. So tengok kredit dia ada capital. Oke, capital. Cash ni 3.000. Jadi kalau capital ni kredit, masuk pergi ledger, dia akan bertukar jadi debit side. Oke. Credit side tadi kan capital tadi di credit side. Jadi sekarang dia tukar pergi sebelah jadi debit side. Oke. Okay, sir. Alright. So jumlah dia 3.000. Jangan ambil yang ini, jangan ambil yang 10.000 ni sub capital kan. Kamu letak 10.000. Tidak. Sebab kita buat cash, jadi kena ambil jumlah 3.000 capital itu. Oke. Alright. So 3.000 settle untuk yang first. Oke. Next, kita kena buat bank. Oke, bank di debit side 7.000. Oke. Maksudnya ini kita ini selesai lah sudah. So sekarang kita buat bank. Bank ini di debit. So tengok kredit dia apa. Capital juga sama juga kan? Capital jadi sama juga lah. Kalau kita mau buat bank, kita kena tajuk dia jadi bank. Bank account. Oke. Jadi since capital tadi tu, capital ni di kredit. Oke. Jadi pindah pergi ledger dia jadi di debit. Oke. Debit jumlah dia 7.000. Oke, jangan ambil 10K tu. Kalau kamu ambil 10K, walaupun betul dua di sini, amount salah, tidak markah kosong ya. Alright, settle untuk bank. Next, kita buat capital. So, capital, dia ni di credit side. Oke, jadi tajuk nanti akan jadi capital lah. Oke. So, kalau dia di credit side, kalau double entry system, dia kena ada debit lah. Oke. Jadi, debit dia tengok di atas. Dia ada 2, cash dengan bank. Oke. Jadi, kalau ada 2 partikular di sini, ambil dua-dua tu. Kalau ada 3, ambillah 3. Kalau ada 4, ambil 4 tu. Oke. As long dia di satu tempat. Maksud satu tarik yang sama. Oke. Kalau dia satu tarik yang sama, oke, boleh ambil semua. Oke. Jadi, capital kita buka. Capital account kita buka. And then cash dan bank tadi didebitkan. Mana tadi? Mana tadi? Nih, cash dengan bank ni didebitkan. Jadi transfer pergi ledger, dia jadi kredit. Oke, jadi that's why di sini 1 hari bulan, cash dengan bank di sebelah kredit, jumlah dia 3.000 cash, bank 7.000. Oke, settle. Alright. Next. Buat pula yang seterusnya. Jawapan kamu sama kah? Sama, sir. Alright. Masa. Oke, coba kamu harus tahu berapa debit side dengan credit side kamu balance BD. Balance BD 6.600.
Kejap. Oh, itu untuk ni kan, untuk cash kan. Maksud saya total. Total semua. Yang untuk trial balance tu. Balance BD ambil yang di debit, balance CD ambil yang di kredit. Balance BD yang di kredit. Kita tengok yang balance BD je, tambah semua. Coba kamu cek berapa kamu dapat. Samakah dengan yang saya dapat? Beda imbang. Jauh dari yang sepunya tuh. Cepat. Sepunya balance BD, balance BD. Trial balance 70450. Ni nah. Nampak kan? Ini. Saya 71950. 7 terlebih. Coba cek cashmu berapa? Cashmu, balance BD-mu berapa? Oke, yang lain ni macam mana? Kamu dapat ke apa yang ni? Kita cek dulu kamu punya trial balance ni. Oke. Kalau kamu dapat 70450, oke lah tu, betul lah tu. Oke. Kalau macam begini, kamu boleh nampak kah atau jauh? Dia jauh, tapi kami boleh zoom juga. Oh, semua dia bersebelah-sebelah, bah, tapi susah pula. Right, tak apa. Next kita buat office furniture. Sama juga. Kamu cek debit dia. First kita buat office furniture. And then tengok kredit dia bank. Jadi kita tahu tajuk dia akan jadi office furniture. Mana? Ni office furniture. And then tadi bank tu di sebelah kredit. Kan, sebelah kredit. Yang ini. Kredit kan. Jadi transfer pergi ledger. Dia akan jadi debit 2 hari bulan. The bank 1,500, 1,500. And then bank kita ada sudah. Jadi buka di bank. Since yang office furniture ni di debit side. Jadi nanti dia masuk pergi sini. Jadi debit side ni 2 hari bulan. 1,500. Habis tu ini settle. Next office appliances. So sama jugalah. Buat office appliances. Macam kering tekak. Office appliances ni sama juga bank tu dikreditkan. Jadi masuk di sini 2 hari bulan bank dia pergi debit. Kenapa 950? Sebab office appliances 950. Kalau office furniture tadi kenapa 1,500? Sebab inilah kita dah ambil 2,450. Excuse me. So ini done. Next bank. Bank kita sudah ada di atas. Jadi kalau sudah ada bank di atas, sama juga lah. Kita masukkan saja dia. Mana tadi? Bank. Dia ada kena ada dua-dua lah. Office furniture dengan appliances 2 hari bulan.
1.500 dengan 950. Oke. Alright, next office appliances lagi. So since kita ada sudah office appliances, so kita masukkan dia dalam office appliances account punya ledger. Dan kita tengok cash ni di kredit, jadi transfer dia di sini jadi debit. Oke, 5 hari bulan, cash 1.200. Nih, cash 1.200 di kredit, dia pergi sini jadi debit. Oke. So ini settle. Next cash. Cash pun kita sudah ada. Oke, cash di kredit, dalam dia di debit dia ada office appliances. Oke, jadi cash office appliances tu di debit, jadi masuk sini jadi kredit. 5 hari bulan office appliances 1.200. Oke, sebab sini office appliances tu di debit. Kita mau buat cash kan. Office appliances tu di debit. Jadi masuk pergi sini dia bertukar office appliances tu pergi kredit 1.200. Oke, ini done. Oke, next advertising. Oke, since kita belum buat advertising punya ledger, so kita wujudkan lah. Oke, so advertising di debit side, credit side dia ada cash. Oke, jadi kita buat advertising, cash tadi di kredit, so dia masuk sini 10 hari bulan cash di debit, so RM200. Oke, sebab apa ni dah? Cash tadi di kredit, jadi masuk pergi sini dia jadi debit. Oke, RM950. Alright. Next is cash. Cash pun kita sudah buka ledger dia, jadi tak perlu lagi tambah ledger. Pergi sejak ledger, cash, and then advertising tu ada di debit side kan? Di debit side. Masuk pergi cash, dia akan berubah jadi credit side. Mana tadi? Nih. Advertising. Advertising di debit, masuk pergi ledger, dia jadi kredit RM200. Boleh ya? Boleh, Sir. Oke. Boleh. Oke, next vehicle. Oke, since kita belum buat vehicle, jadi kita wujudkanlah vehicle punya ledger. Dalam dia ada capital. Di credit side dia ada capital. So capital ni di credit, masuk di bawah vehicle dia akan jadi debit side. Jadi kita buka vehicle. And then tadi capital di credit, masuk sini jadi debit. 27 hari bulan, 60.000. Okay. So vehicle settle. Next capital. Capital kita sudah buka di awal 1 hari bulan. Jadi tak perlu buka baru, masukkan je dia dalam capital. So dalam capital 27 hari bulan ni, capital ni kredit, di debit kita ada vehicle. Jadi vehicle di sini debit, supposedly 27 hari bulan nanti di sebelah kredit ada vehicle. Yang ini. Ni, 27 hari bulan di sebelah kredit kita ada vehicle. Sebab di dalam journal debit kita adalah vehicle. So kalau masuk dalam capital account punya ledger, dia masuk di kredit. RM60.000. Okay. And then second last, cash. Cash 5.000 dengan bank 5.000. So cash kita sudah buka. Okay, 1 hari bulan ni kita sudah buka dua-dua ni. Jadi kita just masukkanlah. So cash, kita buka cash. Lepas tu dalam dia ada bank. Bank ni kredit. Jadi masuk sini, bank akan jadi debit 30 hari bulan 5.000. Oke. Jadi sudah cash sini.
bank, bank di debit, so nanti kita buka bank, cash ni pula di kredit. 30.000, 30 hari bulan, RM5.000. Okey, kenapa cash ni di kredit? Sebab inilah, kita buka bank, cash ni di debit. Jadi kalau masuk pergi sini, dia jadi kredit. Okey, dia bertukar saja. Okey, RM50.000. Okey, then selesai. Okey, selepas selesai tu, kamu kena tutup. Okey, each of this ledger, kamu kena balancing off dia, tutup dia. Okey, kita guna kaedah bal CD dengan bal BD lah. Okey, itu kena ingat. So ingat, balance CD akan diletakkan pada tempat jumlahnya yang kecil. Okey, macam gini. Okey, so untuk cash account ni, so kalau kita total up, okey, untuk yang debit kita dapat 8.000. Untuk yang kredit kita dapat 1.400. Jadi di sini yang paling kecil adalah 1.400. Okey. Jadi kalau ikut hukum balance CD, balance BD, balance CD ni dia akan terletak pada jumlah yang kecil. Okey, CD. Okey. Kalau saya ingatkan, kalau cara saya ingat, C tu macam kecil. Kecil. Yang B tu, balance BD tu, B tu besar. Okey. C tu kecil. Kecil. Jadi dia letak di tempat yang kecil. So, tarik ni adalah tarik akhir bulan tu. Macam ini, dah silap April. April. Jadi kalau April, lastnya 30 hari bulan. Jadi letaklah 30. Okey, kalau Mei 31, so letaklah 31. Okey, dia ikut tarik akhir bulan tersebut lah. Okey, so letak balance CD. And then ini adalah hasil yang besar tolak yang kecil. Maksudnya jumlah di debit besar kan? Jadi tolaklah dengan jumlah yang di kredit kecil ni. 6.600. Okey. Jadi sudah buat balance CD tu, jangan lupa untuk total up. Maksudnya, just buat begini je lah. Tambah dia. 1.400 ni kita dapat dari yang ini. Tambah. 6.600 ni kita dapat daripada besar, jumlah besar tolak yang kecil. Dapat 6.600. So, kamu total up, dia dapat 8.000. Okey. So, ini bawa ke bawah aja, dapat 8.000. So, sekarang ni, kita mau tengok sama atau tidak dia punya jumlah kan. Jadi tengok ini je lah 8.000 dengan 8.000. So basically kita punya pengiraan adalah tepat sudah. Okay. Then right after that sudah buat balance CD. So balance BD pula perlu ada. Okay. Balance BD perlu ada. Jadi kalau dia punya format, kalau balance CD di kredit, balance BD tidak boleh di tempat yang sama dengan balance CD. Dia kena bersilang. Okay. Jadi since balance CD ni terletak di kredit, so balance BD akan berada di debit. Okay. Jadi untuk tulis balance BD itu adalah untuk tarik awal. Tarik awal bulan seterusnya. Kalau ini adalah April, okay, ini April, so this one will be May. Okay. Kamu boleh letaklah situ May 1st. Okay, May 1st. May 1 je pula. Okay, May 1. Okay. Jadi balance BD brought down. Okay, balance BD kita brought down dari yang sebelumnya. Okay. Jadi that's why balance CD ni yang saya cakap dia adalah cermin kepada balance BD. Maksudnya apa jumlah di balance CD ni itu adalah menjadi jumlah di balance BD. Okey, jangan kamu ambil yang total 8.000 ni. Kalau kamu letak 8.000 sini, tiada markah sudah kosong. Okey. Jadi ingat, balance BD equal to balance CD. Okey. Balance CD letak tempat yang kecil. And then contohlah balance CD-nya di debit di sini. Okey. Macam di sebelah ni lah. Balance CD-nya di debit kan. Jadi kalau ikut niat teknik dia silang, so balance BD akan berada di kredit. Okay.
dan seterusnya. Jadi sudah kamu dapat jumlah-jumlah semua nih. Oke, jumlah semua nih. Sudah akhir kamu tutup dia. Oke, sudah kamu tutup dia. So sekarang kamu kena buat selalunya lah, oke? Selalunya. Kalau ikut soalan kita nih siap sudahlah. Cuma kita mau tahu betul atau tidak, kita ambil yang balance BD punya jumlah. Balance BD maksudnya yang ini aja lah. Yang ini di debit. Jadi kalau ini di debit, kamu ambillah juga yang mana account yang di debit balance BD dia. Macam ini balance BD di debit kan. Ini di debit, ambil jumlah dia. Ini pun di debit, ini pun di debit. So kamu total up. Oke, lepas sudah kamu total up, kamu tengok berapa jumlah dia. Lepas tu kamu ambil pula balance BD yang di sebelah kredit. Oke, kamu ambil balance BD yang di kredit. Oke, habis itu tambah. Tengok jumlah dia. Adakah sama dengan debit dengan kredit? Oke. So kalau sama maksudnya betul lah tuh. Oke. Betul lah jawapan kamu tuh. Oke, cuma uh, the proper way untuk kita tengok betul atau tidak tuh sebenarnya dengan cara kita buat trial balance. Oke. Jadi hari ini kita terus masuk trial balance lah. Oke. Trial balance. Yang trial balance tuh oke, ini just apa nih? View untuk kamu lah. Oke. So trial balance nih ini adalah contoh trial balance. Oke. And then trial balance ni adalah based on ledger yang kita telah buat tadi, yang ada 7 tu. Oke. So dia punya format adalah di atas ni adalah nama company. Oke, contoh di sini adalah Nana Trading. Oke. Dia ada di soalan tu nama company itu siapa. Lepas tu barulah di sini tulis trial balance as at 30th April 2019. Okey. Yang ini macam mana mau tahu? Okey, yang ini selalunya ada dalam soalan. So kamu jangan risaulah mau buat ayat dia ni. Okey, kamu just ambil saja ayat yang dia bagi tu. Okey, dia memang ada tu. Kalau dia suruh kamu buat trial balance, dia akan tulis tu. Contohnya prepare trial balance as at begini gini gini. Jadi kamu ambil jalan ayat yang trial balance as at berapa hari bulan tu. Okay. And then format dia kena ada account. Okay, account name. Lepas tu debit dengan kredit. Ada dua ni. Okay. So account tu yang di dalam ni adalah based on ledger yang kita buat tadi. Yang ada 7. Yang inilah. Cash, bank, office appliances, semua ni. So kita transfer dia pergi dalam sini. Okey, kita ambil and then transfer dalam sini, okey. Jadi cara sebuat adalah sesusun ikut balance BD tu. Okey, balance BD yang kita dapat tu yang ini kan, balance BD ni. Okey, balance BD ni. So kamu susunlah yang sebelah debit dulu kamu ambil. Macam ini debit. Okey, yang ini di debit, ini di debit kan yang warna kuning lah, debit di debit balance BD-nya. Jadi kamu just kemas dia di dalam ni. So ambil lah cash. Yang ini semua balance BD dia di sebelah debit. Jadi seletak dia di debit side. Sebab ini untuk debit side. So untuk kredit pula seletak dia di bawah. So ada dua saja. Yang ini. Bank dengan capital. Sebab balance BD dia di kredit. Okey. Jadi semasukkan dia dalam sini. Dua ni. Jadi sudah habis kamu masukkan dia punya data. And then kamu sum up dia. Kalau tally both side, oke lah tu. Maksudnya trial balance kamu tu balance. Oke. Nama soalan pun trial balance, imbang duga kan. Maksudnya dia kena tally lah. Maksudnya kalau di sebelah 10, debit 10, kredit pun kena 10. Oke. Kalau macam terlebih, sini ngam, sini terlebih. So cara dia kamu kena cek balik kamu punya pengiraan di sini. So cek balik. Mana tahu ada tersilap kan. Oke, tertambah ke terkurang. So kamu kena recheck back. Oke.
So, apa sebenarnya peranan trial balance ni? Okay. So, trial balance ni ataupun bahasa Melayu dia, imbang duga. Okay, the purpose of trial balance is basically to check the accuracy of the calculation. Okay, kita mau check ada kita punya calculation ni betul atau tidak. Okay, macam yang saya cakap tadi lah. Kalau both side, debit and credit ni dia punya jumlah is equal, then betul lah kamu punya pengiraan tu. Okay. Okay. Lepas tu, verify accuracy of double entries. Okay, double entry means debit dengan kredit lah. Debit dengan kredit. Same goes to yang the first one jugalah. Debit 10, kredit kena 10. Kalau 100, 100. Dia kena balance. Macam this one jugalah. Balance, balance. And then, verify the accuracy of posting from journal to ledger. Maksudnya, kita mau verify kita punya ledger ni betul atau tidak. Okay. Again, mau tengok betul atau tidak, check kamu punya end. Okay. And jumlah akhir dia. Ini. Lepas tu, the last one is prepare financial statement. Okay, so this one, usually soalan untuk trial balance ni, dia akan attach dengan financial statement, which is chapter 7 nanti. Okay, chapter 7 nanti kita akan belajar SOCI dengan SOFP. Okay, statement of comprehensive income dengan statement of financial position. Atau nama lain dia adalah income statement atau dan satu lagi adalah balance sheet. Okay, so income statement dengan balance sheet ni pun dia ada kaitan dengan this one. So that's why setiap kali sebagi soalan tu kena relatekan dengan this formula lah. Sebab dia ada kaitan tu, dia ada kaitan dengan sampai akhir semester, akhir topik 7. Okay, so kalau kamu sudah master this one, so senanglah untuk kamu mau buat apa ni, sebarang transaksi yang dibagi. Okay, sepun belajar apa-apa pun macam sebuat soalan kan, seakan ini dulu semaster dulu, seakan master dulu benda ni, lepas tu barulah ni, baru seakan boleh go lah dengan mana-mana soalan pun. Okay, kalau kamu master sudah ini, okay sudah tu. Okay. So, trial balance is a statement prepared based on account balances in the ledger at the end of account period. Okay, accounting period kita ada berapa? Okay, berapa accounting period kita? 4 atau Ustaz? Yes, we have 4 accounting period. Okay, so we have monthly, quarterly. Quarterly means every 3 months. So, in a year kita ada 4 kali. And then we have semi-annual ataupun 6 month. And the last one is annually atau 1 year atau yearly. Okay, ingat accounting period ada 4. So, kalau ikut based on soalan kita ni, this one kita buat adalah based on monthly. Sebab April saja. Okay, April saja. Kalau dia bagi 3 bulan, 3 bulan, 3 bulan. 3 bulan, so itu adalah quarterly. Okay. Kalau 6 bulan, semi-annual and 1 year is annually. Okay. So, kena ingat tu ya. So, trial balance ni senang saja sebenarnya. Inilah trial balance yang kita buat tadi. Simple. Trial balance ni simple. Okay. Sebab kalau mau buat trial balance ni, kamu kena buat ledger. Okay. Kalau tiada ledger, tak boleh buat trial balance. Okay. Kalau kemarin sebagai orang okay, yang ledger ni adalah topik 4. This one. Ada satu ni lah. Alright. So, sudah kasih nampak ke kamu contoh soalan? Contoh soalan yang apa sih? Pasir.
Belum? Macam Belum. belum. Oke. So, kita ada 7 chapter. Kita ada 7 chapter dalam syllabus kita. So chapter 1 is Introduction to Accounting. So di situ kita belajar pasal konsep dia, semua tu yang accounting period, monetary, apa ni? Dan ada lagi yang banyak-banyak tu lah. And then chapter 2 adalah source document. Source document senang sebab kita ada 3 saja. Before, during, and after. Itu yang invoice semua tu. Itu chapter 2. And then chapter 3 adalah book for prime entry. Book of prime entry. So book of prime entry ni dia ada 3. Kita ada journal, kita ada cash book dengan kita ada petty cash book. Tapi journal tu pula terbagi lagi kepada 2. General dengan special. Cash book ada 2, 2 column dengan 3 column. Dan petty cash pula ada sendirilah. Alright. So ingat special journal pula ada 4 pula. Sales, purchase, sales return, purchase return. Itu chapter 3. And then chapter 4 we have ledger. Yang kita buat sekarang ni. Ledger. And then trial balance. Chapter 5. So chapter 5 ni pun kita cover this one. Inilah trial balance. Inilah trial balance. And then chapter 6 adjustment. Ini kita belum masuk. And then lastly is financial statement. Financial statement ni yang tadi saya cakap ada income statement dengan balance sheet tu. Soci dengan SOFP. Yang ini ada banyak lagi kamu mau hafal ni. Dia dia banyak. Oh ya, by the way, semua update lain pasal buku tu. Hari tu saya sudah pergi kedai dia. Masih juga dia tutup. Diorang masih tutup. Tidak dibenarkan beroperasi. Tapi sekarang hari ini kan start PKPB bersyarat. Iya. Seharap dong buka lah. Minggu 8 pula sudah ni. Kalau secara online pun jangan tidak nusa. Ya. Padahal hari itu saya datang sudah pergi kedai dorang. Kan dia bilang hari itu dia ada pergi datang sekejap dia bilang. Jadi Iya. saya pun pergilah. Tiada pun. Kamu sudah di prank, dia bilang. Ina. Nampakkah? Iya, nampak jauh. Jauh lah kan. Dia kalau yang Iya. ada buku putih, kamu boleh buka page 96. So di situ ada Sochi dengan Softpi punya format. Yang satu panjang nih, yang saya tunjuk nih, ini untuk Sochi. Ini Sochi, yang sebelah kiri ini pula untuk Softpi. Dia agak panjang lah untuk kamu mau hafal. Tapi don't worry lah, nanti kita akan go through one by one. Kalau di buku merah, saya coba juga di kedai lain, sama juga. Semua yang di area bandar tutup dengan di area Kubota pun tutup juga. Semua tidak mau duit. Kalau untuk yang buku merah di page 77 sampai 81. Yang di buku merah 77 sampai 81. Buku putih 96 97. Itu financial statement. Jadi sekarang sebagi nampak dulu kamu, sebelum kita proceed ya, saya kasih nampak dulu kamu from Maju Trading for the month of January 2017. So transaksinya adalah based on Januari 2017.
Jadi soalan usually kalau begini dia akan minta ledger dengan trial balance sekali. Okay? Ledger dengan trial balance. Tapi kadang-kadang untuk memudahkan kita boleh juga buat journal tapi itu terpulang dengan masa yang kita ada lah. Okay? Alright. So kalau tengok sini okay. Satu hari bulan starting a business with cash 500,000. Okay, jadi satu hari bulan dia bilang starting a business with cash. Jadi kita ada cash dan kita ada capital. Capital. Okay, we have capital. Alright, so kita ada 500,000 di debit side and kita ada 500,000 di credit side. Okay, so settle untuk satu hari bulan. Next, 2 hari bulan. Purchase goods on credit from Surya Sendian Berhad RM35,000. Okey, jadi ini adalah purchase. So kalau purchase itu adalah expenses. Okey, so kalau expenses dia jatuh pada debit side. Okey, jadi di sini 2 hari bulan, 2 hari bulan debit side kita letak purchase. Kenapa purchase? Sebab dia nak bagi tahu pun yang dia jual apa. Hah? Aku sendiri. Maksudnya dia baik sebab photostat ni. Alright. 2 hari bulan. Okay, purchase. So di sini purchase. Kenapa kita letak purchase? Sebab dia general, jadi letak goods. Okay. And then dia bilang on credit. So kalau on credit maksudnya hutang. So dia masuk liability. Jadi dengan siapa kita berhutang tu kita akan masuk dalam kredit. Jadi sini Surya Sendian Berhad. Okey, jadi Surya Sendian Berhad sini RM35,000. RM35,000. Okey, next 5 hari bulan. So 5 hari bulan purchase a furniture 5,000 with cash. Sama juga purchase. Cuma di sini dia ada tulis itu furniture. Okey. Jadi apa yang kita beli adalah furniture. Dan kita bayar menggunakan cash. Jadi maksudnya cash kita berkurang. Jadi kalau aset berkurang dia masuk di kredit. Jadi debit side kita adalah furniture dan credit side kita adalah cash. Sebab kita bayar guna cash. Okey, jadi jumlah dia RM5,000. 5,000. 5,000. Berapa di bulan? Okey, next 8 hari bulan. Again, expenses sebab paid. Okey, bayar maintenance expenses 1,500 with cash. Okey. Jadi di sini ada tulis maintenance, jadi letaklah sini maintenance 8 hari bulan maintenance. Okey, maintenance, lepas tu kita bayar pakai cash with cash. Jadi cash kita berkurang. Jadi kalau cash berkurang dia masuk di kredit. Kredit. Yes. Jadi sini 1,500 dan sini pun 1,500.
Oke, next 12 hari bulan. Again, paid. Bayar expenses. So bayar Surya Sendian Berhad with cash amounting 34,200. Oke, tadi kita hutang kan sama si siapa? Si Surya nih tuna 2 hari bulan tuh. Oke, jadi kita bayar 34.200 kepada si Surya. Oke, jadi di sini kita bayar dengan siapa? Si Surya kan? Iya, sama Surya. Jadi sini 12, sini Surya. Iya. Apa nama panjangnya? Surya Surya Sendian Berhad. sendirian Berhad. 34.200 dan di credit side kita pakai cash. Oke, jadi cash berkurang. Cash. Oke, so sini pun 34.200. Right. Next, 18 hari bulan. Cash sales 32.000. Oke, cash sales. So kita tahu sales akan dikredit, so debit itu adalah cash lah. Kalau dia bilang check, bank lah maksudnya debit. Oke, jadi untuk 18 hari bulan, 18 hari bulan, debit side cash sebab jualan tuh secara tunai, jadi kita dapat duit lah. Oke, dalam tangan. And then di credit side will be sales. Berapa ringgit? 32.000. 2.000. Oke. Next, 20 hari bulan. Sold goods to Adrian on credit sold goods to Adrian on credit 28.000. Oke, sold goods to Adrian on credit 28.000. Ini adalah sama macam di atas, cuma pembelian ini adalah secara hutang. Jualan ini adalah secara hutang. Jadi sama juga 20 hari bulan ini kredit dia adalah sales. Oke, cuma ini secara hutang. Kan? Jadi kalau secara hutang, siapa account receivable kita di sini 20 hari bulan nih? Adrian. Yes, Adrian. Jadi letaklah nama dia. Jadi maksudnya di sini 20 hari bulan nih, kita tahu yang si Adrian nih, kalau kita baca dari sini lah, kita tahu si Adrian nih berhutang dengan kita. Kita buat jualan tapi dia secara hutang. Oke? Kenapa kita tahu si Adrian ini adalah hutang? Sebab di bagian debit kita ada asset, expenses dengan drawing. Jadi mustahil ini adalah drawing. Kalau drawing nama kita tulis akan drawing juga. And then mustahil ini adalah expenses. Sebab kalau expenses kita akan letak purchase ataupun nama barang yang kita beli. Kalau dia letak nama orang, maksudnya itu adalah asset dalam account receivable. Oke, asset dalam account receivable. Jadi 20 hari bulan tuh 28.000 ringgit. Ringgit. 1, 2, 3. 3. Oke, next 25 hari bulan. Paid salary 10.200 with cash. Kita bayar salary dengan cash. Jadi cash kita berkurang dan kita membuat perbelanjaan di expenses dengan membayar gaji. Oke, berapa di bulan? 25. Jadi sini 25. Oke, dan di sini apa kita bayar adalah salary. Oke. Dan kita bayar pakai apa? Cash. Cash. Dia bilang with cash. Jadi cash kita berkurang ya. Cash. Berapa ribu? 10.200. 200. Oke, 10.200. Oke, next. 28 hari bulan. Oke, 28 itu kita receive cash from Adrian. Oke, siapa si Adrian nih? Si Adrian tuh yang tadi beli barang sama kita, account receivable kan? Jadi sini cash kita bertambah. Oke, 28 cash kita bertambah sebab kita terima duit dari dia.
And then daripada siapa kita terima cash tu, jadi itulah dia di debit. Si Adrian. Berapa ringgit? 20.000 ringgit. 20.000 ringgit. Okay. And the last one is 30 January. Pet rental expenses 1.200 with cash. Kita bayar perbelanja sewa 1.200 dengan menggunakan tunai. Jadi di sini kita tahu sudah debit side kita adalah rental. Okay, and then kita bayar pakai cash. Cash kan? Cash. Cash with cash. Ringgit 1.200. Beginilah jadinya. Okay. So kita dapat ini. Okay, jadi kita perlu buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kita kena buat 10. 10 ledger. Alright, jadi yang first kita kena buat adalah cash. Okay, cash. Jadi buatlah di sini cash. Cash account. Okay, so dalam cash account ni di debit side dia ada capital. So capital ni kan di kredit, jadi masuk sini jadi debit. So sini 1 capital. Berapa ringgit? 500.000. Okay. Then sudah siap cash. Kita buka pula untuk capital. Okay. So set kedua kita buka capital account. Okay. Jadi dalam capital ni, capital kan di kredit. Capital kan kredit, jadi di debit dia adalah cash. So kalau kita post cash ni pergi ledger, ini kan debit, jadi automatic dia masuk pergi kredit. Jadi sini 1 hari bulan cash 500.000. Okay, so ini boleh dapat? Dapat, sir. Dapat Boleh, sir. Okay. Alright. So next 1 hari bulan settle. Okay, so kita pergi 2 hari bulan. So kita buka purchase pula. So purchase account. Purchase account. Alright, so dalam purchase account di credit side dia ada Surya Sendirian Berhad. Okay. Jadi kalau Surya Sendirian Berhad ni di kredit, kita post pergi ledger, dia masuk di debit side. Okay. Jadi sini Surya Sendirian Berhad. Kecil pula. Okay, Surya Sendirian Berhad. Amounting 35,000. Okay, yang ini ya. Okay. Next, Surya Sendirian Berhad. So, bukalah Surya Sendirian Berhad. Surya Sendirian Berhad account. Okay, kalau saya tengok sini kan, Surya Sendirian Berhad sini kan. Jadi, otomatis dia di sinilah purchase. Okay. Alright. So, ini purchase ni kenapa di kredit? Sebab purchase di sini debit. Okay, jadi buat begini. Okay.
Okay, settle. Next is 5 hari bulan. So 5 hari bulan ni we have furniture and cash. So since kita belum buat furniture di atas, so kita buatlah satu account untuk dia. Jadi bukalah furniture account. Okay, so dalam furniture account we have cash di credit side. So since dia credit, nanti masuk di ledger dia jadi debit. So 5 hari bulan cash 5.000. Okay, nampakah ini cash di kredit, masuk di sini dia jadi debit. Okay, jadi nanti dua ini berterbalik lah pula. Okay, maksudnya cash cash kita sudah buka kan, ini sudah siap, ini sudah. So now kita pergi cash. Cash di kredit, di debit ada furniture. Jadi kita sudah buka cash tadi di atas, so kita pergi atas cash. Jadi since furniture itu di debit, jadi masuk di sini dia jadi kredit. Oke, so jadi sini 5 hari bulan purchase. Oke, purchase. Purchase. Furniture. Furniture. Okay, so furniture amount 5,000. 5,000. Okay. Setakat ni boleh? Boleh Masih tu, boleh, sir. Okay. Alright. Next. Ini sudah. So 8 hari bulan. So maintenance. Since kita belum buka, so kena buka lah baru. Okay, so buka sini maintenance. Maintenance. Jauh pula ni. Okay, maintenance account. So maintenance account, the credit side dia ada cash. So di credit, since dia credit, masuk pergi ledger, dia jadi debit. Mana tadi? Ni. So 8 hari bulan. Cash. RM1,500 okay, and then maintenance settle. Next cash sudah buatkan, jadi pergi atas di credit side nanti akan ada maintenance. Okay, so di sini 8 hari bulan maintenance 1,500. Okay, ini ya maintenance 1,500 di debit, jadi kita masuk sini dia jadi kredit. Okay. Alright, next Surya Sendirian Berhad. Surya kita sudah buat, so tidak perlu buka. Jadi kita just masukkan DP Surya. Credit side ada cash. Jadi nanti di dalam Surya tu ada cash. Di debitnya ada cash. Dua belas cash 34.200. Boleh ya setakat ni? Kalau ada ni terus saya tanya saya. Okay, next cash pula. Cash again cash ah. Jadi kamu pergilah cash. Since Surya Sendirian Berhad di debit, jadi nanti di sini dia masuk kredit. Okay, jadi 12 Surya Sendirian Berhad 34.200. Okay, jadi settle untuk 12 hari bulan. Next 18 hari bulan. So 18 hari bulan ni kita ada cash. Okay, cash. Jadi cash tak payah buka ada sudah. Cuma dalam dia ada sales. Jadi sales tu since sales tu credit, nanti di sini dia masuk di debit. Jadi sini 18 sales 32.000. 32. Okey. Ini settle.
Okay. And then sales kita belum buka langsung di sini. Jadi kena buka lah baru satu ya. Sales account. Sales account. Okay, since dalam debit dia ada cash, so nanti yang cash ni dia masuk di kredit sebab di sebelah journal dia masuk di debit. Jadi 18 cash 32 32.000. Okay, so ini settle. Next Adrian. Ada sudah kita buka di atas, tiada. Jadi buka baru. Okay. So Adrian count. Right, so di Adrian ada sales di kredit dia. Jadi masuk sini dia jadi debit. So di sini 20 sales 28.000. Okay, yang sales ni di debit sebab ni nah. Nih, sebab dia dikreditkan sales ni 28.000. Jadi kita transfer dia pergi sini dia jadi debit. Okay, lepas tu sudah settle ini, kita buat sales pula. Okay, since sales sudah kita buka, jadi Adrian ni di debit, masuk di sini dia jadi kredit lah. So 20 hari bulan, Adrian 28.000. Okay, so settle untuk yang 20 hari bulan. Okay, next 25 hari bulan. So kita buka untuk salary, since kita belum buka untuk salary. Okay, jadi kita buka. Okay. Di sini salary account. Okay, salary account. Salary account. Dalam dia ada cash. So di kredit jadi masuk sini dia masuk jadi debit. Cash 10.200. Okay, lepas tu kita buka pula cash. Cash sudah ada. Salary di debit. Jadi maksudnya nanti dia masuk di kredit. Okay, jadi 25 salary 10.200. Okay, so ini settle. Okay, next cash lagi. So si Adrian 28. Dia di kredit, jadi masuk di cash jadi debit. Okay, jadi sini 28. Adrian 20.000 ringgit. Okay, mana dapat 20.000 tu ni nah. Okay, kita buka cash kan. Jadi dalam kredit dia ada Adrian. So since kredit transfer pergi ledger dia jadi debit. Okay, so ini siap. Next Adrian. Adrian kita sudah buka, jadi kita pergi tempat dia. Okay, so Adrian di kredit, jadi cash tu di debit. Jadi nanti masuk pergi ledger, dia masuk sini lah. Okay, jadi 28 hari bulan, 28 cash 20.000. 20.000. Okay, ngam. Okay, settle ini. Okay, last rental. So kita kena buka baru since kita belum ada buka apa-apa rental. Jadi bukalah sini rental account. Rental account. Okay, so rental account dalam dia ada cash. Cash ni di kredit. Jadi masuk di sini dia jadi debit. Okay. So 30 cash
1.200. Okay, and then ini settle. Last kali buka cash. Cash ada sudah, jadi kita tak perlu buka. So rental di debit. Jadi masuk sini nanti dia jadi kredit. So nanti di sini 30 rental 1.200. Okay, so ini settle. Jadi dapatlah sudah kita dia punya ledger. Okay, jadi sekarang kamu kena tutuplah dia. Okay, kena tutup satu per satu. Okay, jadi di sini kita kena tahu dulu mana yang besar, mana yang kecil. So ini kita auto sum dia, ini auto sum. Oke. So 52.100 ni lagi apa? Kecil kan? Oke. So maksudnya di kredit kecil. Oke, jadi kalau kredit kecil bulan berapa nih? Januari. Oke. So since Januari sampai 31, so kita letak 31. Lepas tu bal CD. Oke. Bal CD. So jumlah ini tolak ini. Tepatkah? Demo. Eh, Oke, jadi since yang di sebelah kredit ini kecil, jadi kita letaklah bal CD. Oke, jumlah besar tolak kecil. Jadi dapat 40 499.900. Oke, 499.900. Oke, jadi kalau kamu total up di bawah ini dia akan jadi 552.000. Oke, so tally sudah dua nih. Dan kita tambah lagi satu di sini. Oke, so since balance CD dia di kredit, jadi nanti dia di debit. Dia akan vice versa. Oke, vice versa. Jadi di sini bal BD. Okay, so this one equal to balance CD. So settle untuk cash. Dan buatlah seterusnya sampai semua macam ini. Senanglah. Jadi terus buat begitu saja. Sama habis itu balance CD di debit. Jadi nanti balance BD akan berada di kredit. Oke, ini settle. Nah, ini pun samalah. Yang satu-satu itu senanglah kamu baca macam begini. Oke. Habis itu di sebelah ni pula kita tengok mana yang besar, mana yang kecil. So macam biasa lah. Tengok dia mana yang besar, mana yang kecil. So this one ada kecil. So 31 bal CD. So ini tolak jadi 800. Okay. Jadi total this one 35.000. 35.000 sama. Okay. Nanti satu hari bulan bal BD
800. Okey. Okey, semua sama je lah. Seperti satu-satu saja. Boleh kan ni? Boleh ikut yang saya buat ni? Boleh, Sir. Boleh, Sir. Halo, dengar suara saya? Oh, Ya. Since debit side balance CD, so nanti di sini jadi balance BD. Ini, okey, ini 28.000. Jadi sini 31 CD tolak. Okey, jadi kita bawa pipa. So, sini 1 BD this one. Okey, dan seterusnya. Itu sini. Okey, so sini 1 bal BD. So sini 31 bal CD ini. So ini 11 kejap. Dapat garis. So ini bawa. Okay, so since balance CD di kredit, so nanti sini jadi balance BD bal BD. Ini. So dapat, okay. Jadi Zaris, kau punya tu Zaris, sebab ada namamu. Jadi sudah dapat ini, jadi kita kira lah dia punya debit side dengan credit side, okay. Itu kita panggil sebagai trial balance, okay. Jadi untuk buat trial balance, siapa nama dia? Maju Trading. Maju Trading. Okay, lepas tu sini selalunya trial balance as at 31st Januari Januari 2019. 19 ke? 17. 17. Okay. Jadi sini account name, and then kita ada debit dan kita ada kredit. Okay, jadi kamu 2, 4, 6, 8, 9, 10. Lebih kah? Okey, jadi account ni macam biasa, kamu ambil semua yang ada. Okey, jadi tapi kita kalau lagi cantik buat satu-satulah untuk debit side dulu baru buat kredit. So, first kita ambil dulu. Okey, cash. Lepas tu purchase furniture.
Finance. Maintenance. Adrian. Apa lagi? Rental dengan salary kan? Iya, salary. Salary. 2, 4, 6, 7. Oke. Lepas tu yang di credit side pula, kita ada capital. Surya Sendirian Berhad. Sales. Surya Sendirian Berhad. Oke, dan sales. Masyarakat. Oke. So cash berapa? Cash 4,9,900. Purchase. Purchase. 5.000. Furniture. 5.000. Maintenance. 1.500. 1.500. Adrian 8.000. 8.000. Rental 1.200. 1.200. Salary 10.200. Oke. Capital 500.000. 100.000. Surya 400. 800. Sales 60.000. Oke, settle. Ini tambah sejak lah. Oke, jadi ini atau sum, ini atau sum. So, tally ya. Jadi debit dengan credit side kita tengok 560.000 560.800, di credit side pun ada 560.800. Oke. Jadi siaplah sudah kerja kita. Oke, yang lain dapat begini kah? Ada yang terlepas? Kalau kamu tengok lah kan betul-betul. Oke. Salary ini apa? Salary ini kalau ikut formula kita A plus E plus D equal to OE plus L plus R. Dia ini di mana? Expenses. Ya. Expenses kan. So dia Ya. berada di debit. Debit. Kan? Iya. Nah, jadi kan kalau kamu tengok, oke, kamu tahu sudah kan salary ini adalah di debit. Jadi make sure balance BD kamu pun ada di debit. Oke, kalau lah tiba-tiba ni salary, balance BD kamu di kredit, silap lah itu. Oke, sebab at the end kita masukkan dia dalam trial balance tu, kita mau tengok dia betulkah atau tidak. Contohlah capital ni kan, tiba-tiba kamu letak di debit side, salah sudah. Sebab kalau kita guna formula kita tu, capital OE di mana? Di kredit ke di debit? Kredit. OE kredit. So kalau ini betul lah kan 500.000 di kredit. Ya. Surya Sendian Berhad ni ini adalah account payable. Oke. Yang kita hutang. Hutang. Oke. Di Yes, kredit. liability. Habis tu sales pun revenue. Revenue. Kan? Jadi kalau kamu nampak tiba-tiba lah kan contoh, tiba-tiba salary ni pergi kredit, something lah tu. Oke. Dia back to basic. Asset itu semua tu. Oke. Dah. Dia ada kaitan tu sebenarnya. Macam contohnya rental. Rental pun di debit side kan sebab dia adalah expenses. Oke. Jadi ingat kalau dia di debit, balance BD kamu kena di debit. Oke, mesti di debit wajib. Contoh sales kan di kredit sebab dia revenue. So balance BD dia pun di kredit. Oke, jadi itu lagi salah satu cara untuk kamu tengok ada kamu betul atau tidak. Oke, jadi back to basic karena paham master dulu yang kamu punya formula itu, formula kita tuh.
Okay, so ini asset, jadi memang debit lah. Maintenance pun expenses debit. Surya, yang ini yang kita hutang, balance BD. Nama lain dia adalah account payable. Okay, purchase is expenses, so debit. Okay, cash ni asset, asset this debit. Capital is OE, OE adalah di kredit. Okay, itu boleh dapat. Dapat. Okay. Ada lagi satu cara, okay, yang mau transfer yang macam tadi kita buat ni kan, macam ini cash dengan capital kan. Kita ambil yang satu je lah. Macam yang last ni lah. Rental dengan cash. Okay, rental dengan cash. Okay, kita buat rental, so kita buka lah kan rental. Okay, kita buka, mana rental? Okay, kita buka rental. Okay, kita buka rental. Jadi di dalam dia ada cash kan di credit side. Okay, jadi tak perlulah kamu cakap mau sebab dia kredit, jadi kita masuk pergi ledger dia jadi debit. Okay, kadang-kadang pandai blur kan. Jadi maksudnya di sini kalau kita buat rental, okay, rental ni di debit kan. Ini nah. Rental ni di debit. Jadi cash ni bawa dia pergi debit juga. Maksudnya kita ikut account yang kita tu. Jadi rental ni kan di debit. Jadi bawa cash tu di debit. Okay? Untuk 30 hari bulan tu bawa si cash ni di debit. Jadi nanti untuk 30 hari bulan untuk cash pula rental ni akan berada di kredit. Ini nah 30 rental 1.200 di kredit. Okay? Maksudnya kita buat based on tajuk dia. Tajuk apa namanya ni? Account dia. Account name. Contoh macam capital. So capital kita tahu dia adalah kredit. Okay? Berapa hari bulan tu? Capital mana capital? Ni kredit. Kan? Jadi cash tu nanti kamu bawa lah ikut si capital tu pergi kredit juga. Ni nah. Cash tu bawa lah dia sekali ikut kredit. Dapat kan ni? Iya, Bisa. dapat. Dapat tak? Jadi maksudnya kamu ikut dia punya induk. Okay? Jadi kalau kita buat furniture account kan, macam furniture account, furniture kan di debit. Jadi cash ni, kamu bawa saja ikut furniture tu pergi debit. So that's why lah cash tu di sini. Okay? Satu lagi cara, kalau kamu masih yang ikut yang satu lagi sama je lah. Furniture, kita buka furniture. So cash ni kan di kredit, jadi transfer pergi debit. Sama juga lah. Hasilnya sama juga. Okay? Boleh ya? Okay. So semua dapat? Dapat, sir, dapat. Dapat. Baca. Jadi dia macam biasalah, okay? Yang saya cakap tadi tu.
Kalau soalan ledger, okay, selalunya soalan ledger, dia tidak minta pun kamu buat journal ni. Okay, journal ni terpulang sama kamu. Okay, tapi kalau mau cepat buat, kamu kena master yang tadi, yang kita punya formula tu. Jadi maksudnya nanti dapat soalan, kertas soalan tu terus kamu tulis sini debit apa, kredit apa. Habis ini pula debit apa, kredit apa. Tak payahlah kamu buat begini lagi. Okay, tapi kalau mau buat tidak masalah. Okay. Lepas tu sudah buat gitu terus buat ledger. Tapi untuk makluman juga kan yang saya cakap tadi lah. Kamu buat ni pun dia tidak markah lah. Tapi peluang untuk dapat full mark tu adalah sebab kamu dapat detect balik mana yang kamu tersilap masukin kan. Okay. Tapi kalau kamu mau buat yang di sini siap pun senang juga lah. Maksudnya dapat kertas terus tulis sini debit apa, kredit apa, debit apa, kredit apa. Habis tu rujuk siap balik semua tu. Okay. And then buatlah kamu ledger. Lepas tu ledger dan dia akan sekali soalan dengan trial balance yang ini nih. Ini yang kecil-kecilnya ni pun mahal juga dia punya apa? Markah. Okay. Dia mau tengok yang ini nih. And then dia akan tengok ini jugalah. Kita balik kepada A plus E equal to OE plus L plus R. Okay. So yang inilah nih. Ini OE. Ini L. Ini R. Okay. So yang ini asset. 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 Yang ini expenses, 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 expenses. Okay, dia back to basic. Okay, cuma dia susun beginilah. Drawing saya latih ada. Kalau ada, boleh buatlah. Kalau tidak, tidak perlu. Okay, Oke, kayo, sa. bolehkah juga setakat ni? Susah kan ni? Boleh. Boleh juga, tapi bingung Boleh, gini. sa. Kalau bikin sama-sama. Ya, boleh tu. Nanti kamu cuba lagi, nanti sebagi lagi soalan. Iya. Bikin satu orang macam bingung-bingung. Alam, tu mana? Baik. Dia ambil pula buku tu. Jap. Ledger. Okay, so ledger ni adalah chapter 4. Okay, chapter 4. Trial balance, chapter 5. 5. Oh, maksudnya sini cash in hand. Started business. Purchase batik. Cash sales. Credit purchase. Sold 4.500. Sensor. Sa. Ya. Boleh bertanya kah? Tapi lari topik kah, sa. Boleh. Ni Webex ni dia ada limit masa kah? Kalau yang tidak sign in. Ada. Berapa tuh, sa? Ada limit masa dia tu. Cepat. Macam yang saya punya ni. Dia tidak limit masa sebab saya pakai dengan HQ. Oh, oke. Apa kita pakai sekarang ni? Webex. Iya, Webex. 50 minutes. 50. Ya, 50 minit saja. Oke, kayo. Oke, sa. Thank you. Dia sama macam, apa nama dia? Zoom. Ya, Zoom. Anu jatuhkan Google Meet jangan macam unlimited dia punya masa.
Iya, Google Meet tuh. Apa nama dia? Kita guna Google tuh kan. Iya, Program nanti pun pakai itu kan. iya tapi macam si Ustadz suruh anu aja tuh. Webex tiba-tiba. Tapi dia suruh tanya lah dulu. Mana tuh? Memang ada masalah, tapi kalau pakai yang sepunya ini dia tidak masalah. Oke sah. Oke. Kita pernah buatkah Akid? Pernahkah kamu dengar Akid? Nama orang. Masa nih kita ada buatkah? Macam belum. Oke. Itu tugaslah untuk kita discuss next week. Oke, tuna example 4.2. Nanti kita discuss next week. Yang itu. Apa nama dia? Soalan. Oke. Oke sah. Send Oke. Ya, tuh nanti ada di grup tuh. Sesudah Jadi beli ada sejarah ya. Duh, nggak ada lagi kesian. Tidak masuk. Apa tuh sah? Apa nama dia tuh? Oh ya, ada soalan. Ada soalan setakat nih. Ada yang belum masih ke topik 3. Kita fokus topik 3, 4, 5 nih sampai trial balance dari Book of Elementary, Ledger, trial balance. Oke. Itu nanti. Yang seantar tuh dia minta kamu buat ledger. Oke. Lepas tu buat trial balance. Oke. Relevant accounts tu maksudnya ledger lah. Oke. Setakat nih boleh lagi sah. Boleh lagi? Boleh lagi kalau mau bincang sama-sama. Ya. Buatlah kamu kelas Vision. Iya. Iya. Sikit leher sah. Oke lah, kalau tidak ada soalan, sampai sini aja kelas Tidak kita. masuk. So, kita jumpa next week. Next week ada? Ada. Oke, Ya, next week. ada lagi. Next Oke, week tanggal berapa? 12 kah? 1, 2, 3, 4, 6 hari bulan. Oke, so jumpa next week 6 hari bulan. Kamu tolong jawab soalan yang sebagi itu. Oke?